pemerintah yang berhadir, hadirin, hadirat yang ulun muliakan, mudah-mudahan sabarataan yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, tidak pulang dari tempat ini melainkan berataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala dan dengan berkatnya baginda Nabi SAW, kita hari ini ditakdirkan berkumpul ada di tempat ini dalam rangkaian acara memperingati haul wali-walinya Allah subhanahu wa ta'ala. Bil khusus kita memperingati akan haulnya Syekh Abdul Qadir bin Musa Al-Jailani radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani lahir di Dusun Jailan, kota yang terpencil di luar kota Tobaristan, pada tanggal 1 Ramadan tahun 471 Hijriah. Pada waktu beliau masih bayi, di siang hari bulan Ramadan tidak mau menyusu karena inayah dari Allah subhanahu wa ta'ala kepadanya. Sidin dilahirkan 1 Ramadan, tapi Syekh Abdul Qadir Jailaninya memiliki keistimewaan. Ketika datang waktu masuknya kita wajib berpuasa, Sidin kada mau menyusu karena bilanya maghrib mau menyusuan umatnya. Nah, ini kan keganjilan, keistimewaan yang Allah berikan kepada Sidin waktu lagi bayi. Bayangkan kita puasa itu belasan jam. Kita di Indonesia ini belasan jam hitungannya lah. Bayi yang kayak Syekh Abdul Qadir Jailani menurut akal kada mungkin itu. Kawa kada menyusu harian gitu. Tapi ternyata Allah berikan kekuatan, Allah berikan pertolongan. Walaupun Sidin kada menyusu lawan mamanya, tapi ternyata beliau tetap sehat dan kuat. Ajib deh lah, bayi umpat puasa kan ajib deh. Tiap hari nang kayak itu an pikirakan pang nan tuha genalnya pagalangan tangan kada puasa Ramadan, kalah lawan bayi nebe, kalah lawan bayi ya pak. Syekh Abdul Qadir Jailani bayi tapi empat puasa, kita tuha genalnya pagalangan tangan ada nang ada berpuasaan kan kalah lawan bayi. Syekh Abdul Qadir luar biasa, diberi Allah pertolongan seperti itu. Ini keganjilan bagi Sidin lah. Memang kalau kita lihat leh, wali-wali itu mulai lagi halus dasar banyak nang ganjil-ganjil, aneh-aneh diberi Tuhan. Kayak Imam Syafi'i misalnya. Imam Syafi'i itu waktu dalam parut berapa bulan bu, berapa tahun bu? Ada yang tahu lah. Imam Syafi'i dalam parut mamanya berapa tahun? Udah tahu kah? Imam Syafi'i itu cilai ditiankan mamanya 4 tahun. Wah, gini ya. Dede orang betianan kayak itu. Nah, Imam Syafi'i itu ditiankan 4 tahun dalam parut. Bayangkan ini keganjilan. Lalu Imam Syafi'i itu kawa maulah patokan hukum dalam fikih, masa paling lama bibinian mengandung 4 tahun, paling kerancakan sedang atau kebiasaan 9 bulan, paling satu mat 6 bulan. Maka Sidin tahu 4 tahun kayak apa? Sidin seorang dalam parut 4 tahun. Lalu kawai maulah patokan hukum, dan itu seikungannya ada di dunia nang kayak itu. Wah ini dah harapan lagi. Coba kan ada lebih pada 9 bulan belah buatnya parut. Harapan kadang-kadang belah umbai wah hendak buat ke rumah sakit belah. Belum lagi nya hendak keluar kayaknya ada mahwat kena dalam parut tuh. Timbul sakit, keluar ciri. Kena mulai pembukaan 1, pembukaan 2, pembukaan 3, pembukaan 5 sampai pembukaan berapa? Dah tak buka keluar kayaknya dengan sorangannya. Itu sah dibalah-balah gini. Ada ngi ya. Coba orang wah ini kenapa nyebaran bang? Wah jamun taliwat pada
hari ini aja kalau kau pinang alih benar enak ada belum lagi ada juga aja masih singot keluar. Tapi lamunnya bakar udung kemungkinan bisa keluar lahir bakar udung. Oh tahu aja. Ulun kada nyambet orang lain jelek sapupu ulun seorang inya tuh beranak 4 kali beretaan kada suah ke bidan bilainya sudah tapar anak bidan hanya datang nah yo nyamannya nya beranak ya anak nomor 3 kan nomor 2 bila kada khilaf tuh parak ada bakar udung sikit lagi bakar udung untung abahnya marawak sudah aja ikan pacol salawarnya belum bahaya ancap lagi nya macol jika tidak bakar udung anak lahir bayinya imah melurut langsung keluar ke anaknya jika tidak jaulun masuk dalam catatan sejarah tuh bang bakar udung lahirnya pak ya Allah. Nah ini Syekh Abdul Qadir Jailani diberi Tuhan keistimewaan, keajaiban, keganjilan waktu bayi umpat jiwa melaksanakan ibadah puasa. Ada mau menyusu sidit. Kalau lalakian nih buai biasanya menyusu talawas bang. Kalau binian kan hingga 2 tahun aja hampir menyusu. Kalau lakian ada sampai 40 tahun menyusu aja masih. Jujur aja kah lagian jujur aja kah 40 tahun masih menyusu anda lagian ini keistimewaan kami sebagai para lelaki boy. No cara aja paham rupanya tapi bagus bu ulun ini ampun maaf ini bukan bahasa apa tapi bagus itu bagus untuk kesehatan pian bagus boy bujuran toh tahun ini dokter kada percaya nah makanya bu ibu amun laki mengunyot rasakan aja pintu sehat boy sehat untuk kesehatan entarilah ulun lah ada ulun menyampaikan kebenaran aja pian merasa ragu-ragu tahun ini dokter kena dokter apa padilatnya lamun ini rancak dikunyot kan kayak itu acil ya amdah tak kisah menyusui bang lalu layawa pada usia mendekati baligh beliau belajar berbagai ilmu agama mengunjungi para ulama yang mulia lagi berpengetahuan tinggi pas sudah parak balik sidin mengaji ilmu agama supaya kada bodoh dalam urusan agama. Ciri orang nanti kehendaki Allah Ta'ala jadi orang baik itu pasti yang pertama dipahamkan urusan agama. Kata Rasulullah man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Siapa orang yang menghendaki oleh Allah Ta'ala dengan inya akan kebaikan maka pasti ia dipahamkan dalam urusan agama. Jadi pahamannya kita bisa merasakan seorang bila kita nih cangkal mengaji ilmu agama rajin hadir majelis berarti Tuhan menghendaki kita jadi orang baik. Pahaman sebaliknya mun Allah kada membukakan hati kita untuk mengaji ilmu agama itu pertanda kita dikehendaki jadi orang kada baik. Naudzubillahi min dzalik. Mudahan ya hadir semuanya dipilih jadi orang baik selamat dunia sampai akhirat amin ya rabbal alamin. Penting buai mengaji jangan bungol hidup tak bungol tu jangan diharagu ini bungol dan diharagu ya rancak ulun ngisahkan julun baudu 5 kali bah tontong basuh batis bah amin baudu pulang tontong bah amin baudu pulang jakawan apa maka sampai 5 kali kena jibil aku tak kantor sekali ada 4 lagi cadangan itu orang bungol nang itu kawa wudu bercadangan-cadangan kayak itu amunnya sekali takkan tut bedal seangkatan itu sudah andainya bungol tadi diharagu makanya bungol tuh jangan diharagu buang jauh-jauh bila bakantut bedal dah bila bakantut sekali betal bakantut 2 kali kada betal
Bujur kagak ada kah? Bakantut sekali betal, bakantut dua kali kada betal. Bujur aja kah? Atau patwa sesat kang ini? Bakantut dua kali kada betal. Boy guru jo kayak apa? Aman anak kada paham timbul pihana bakantut ulahnya dua bunyinya. But tuh kada betal jar. Tapi bila but sekali betal jar itu kada pintar karena paham. Sekali bakantut betal da wudu. Nang kedua bakantut apalagi yang dibatalkan? Wudunya sudah batal. Makanya bakantut dua kali kada atau bahasa mahalabiyu orang Banjar. Mahalabiyu pandirnya tuh model kayak ada teka-teki di dalamnya tah. Paham jangan lah. Mengawini orang sakampung kada boleh boy. Haram hukumnya. Mengawini orang sakampung haram. Bujur aja kah? Bujur kah kada kah? Mengawini orang sakampung haram hukumnya. Bujur kah kada kah? Musawa sakampungan pian kawini haram. Jatahnya laki anta 4 je bebine. Ono sakampungan dikawini sidin haram kada? Haram. 4 tuh kin untung bener. Orangnya nang kebanyakan saikong anda nambahi bini wani lagi. Nah, camohnya nih. Iya aja laki aku ada ciri bini dua. Aku gini nyembini ada ciri bunuh laki. Makanya ada kawan ada bini dua. Bini jaga benar. Wahai para wanita dimanapun anda berada, sadarkanlah hati kalian wahai para wanita. Jangan kalian berkata seperti itu kepada suami anda. Katanya saya ada ciri membunuh suami. Memangnya enakkah bu membunuh suami? Aku lah kantut bawa masuk penjara. Oh kada apa-apa guru kantut bawa masuk penjara. Yang penting hati puas. Jangan boy, jangan tak bawa hawa nafsu. Udah boleh pian kayak itu. Sadar diri aja boy. Laki nak kawin-kawinakan. Berkah itu berkah. Wah menghimungi hati laki. Himung kada laki jadinya. Himung. Asli kami lelaki ini hajat cuma satu aja. Kami mencari duit bisa. Piankin kami cari akan duit. Tapi kami ingin menunggu izin agar pian mengawinkan kami. Itu yang kada ada keluar izinnya lagi. Oh ya apakah sadarnya bibinian nih? Sadar aja boy, alam semesta ini kan seimbang lagi, tahulah kebanyakan binian yaksuran nisa wa yakillar rijal hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid. Ujar Nabi, ciri mendekati kiamat banyak binian sedikit lakian bandingan 50 banding 1. Kalau pian mengaras laki pian tetap bebini seikong, sisanya siapa nang memakai. 50 na banyak tuh siapa nama kai. Nah makanya paham di kami ini mau kami hendak menambahi, kami ingin menyeimbangkan alam semesta. Ayolah bekerja sama wahai para wanita. Siap bekerja sama bu? La ilaha illallah. Bibinian lebih rela alam ini kada seimbang. Napanya pian palarakan tuh napa? Nang kada hakon dibagi itu napa? Hah? Waktu seminggu kau aja 3,5 duit ada aja rezekinya. Kawin seikong aja sugih apalagi kawin 2. Iyakunu fuqara yughnihimullah min fadlih ya Tuhan. Mun ikam tuh fakir bawa kawin sugih tuh seikong tuh apalagi 2 tambah sugih. Apa nampian palarakan napa? Dah akon dibagi itu napa? Nanginto lah dah akon dibagi. Pian lulun madahakan aja nah alat nasa tapul kita. Saputih-putihnya orang insya Allah nanginto tatap hirang. Itulah nan dipalarakan. Nih bapalarakan nanginto jak abang bunga sebarangannya. Ayo ba siap berbagi bo. Nah kadejar aneh juga bibinian. Berbagi itu indah bay. Siap ibu-ibu berbagi.
La ilaha illallah. Karas juga bukan kuala tungkal ni lah. Di mana-mana binian pangarasan urusan kakak itu. Binian ini memang makhluk yang lemah lah lagi aneh, tetapi bisa mengarasakan. Nah, bujur aja kak. Lamahan orangnya. Binian. Ayo ha, mudahan buan pian sadar coba. Intinya hari ini para kiamat sudah. Pian kayak itu juga. Di surga kina bemandu juga pian. Laki pian tuh puluhan ribu bahkan belasan ribu bisi bini. Dalam surga makin banyaknya bersolawat makin banyak bisi bini. Kalau pian tidak belajar dari sekarang, bagaimana perasaan anda ketika memasuki surga nanti? Ada guru aja orang di surga itu kada benindim mbak, kada ada cemburu lagi. Bujur juga bang, surga itu tempat menikmatinya lagi, kada ada lagi menimburu. Pian pang pembungasnya sudah. Mun masuk surga, kada masuk surga deh, muring juga muha, muring sing. Ya Allah ya Rabbi, belajar ilmu lah, belajar ilmu agama, belajar jangan kada belajar. Ada orang kada belajar ilmu agama, tahu-tahu kawin pas tapa bini barak masjid. Betakon lewat mintuha, mak ajar. Di masjid tuh apa digawi orang? Jadi jinya mintuha, kayak ini aja tuh ajar. Aku beri saran, turuti apa gawian orang di masjid. Inggih ya, ianya mintuha juga tahu minantu bungol kayak itu bepandir. Turuti apa gawian orang di masjid. Ini gara-gara bungol lah ada ilmu. Naik ke masjid, kamat orang masuk imam dah apa imaman. Imbah masuk ke imaman karena orang lambat datang, maka si pengantin hanyar ini tadi sembahyang bujuran imam. Pas bebujuran lawan imam. Maka seorang bungol deh. Ibak sab di mukaan. Tiba-tiba di belakang ada kakanakan. Nang bujuran pengantin ada kakanak di belakang. Kakanakan ngarannya kakanakan iseng gawiannya, nak begayaan. Pas ketika sujud, kakanak tadi menggawil burit pengantin. Pas rahatan sujud digawilnya pengantin nah kayak itu. Pengantin ini nuruti ya, jermin tuha tadi apa digawi orang di masjid turuti. Ngarannya buritnya karena gawil, maka si pengantin tadi menggawil ke burit imam. Wah. Imam sangit sekali digawil di burit tinjak imam ke belakang. Takut imam meninjak. Mbah Tuntung ingat loh jermin tuha turuti apa gawian orang. Tinjak pengantin juga ke belakang tak ipai kakanak 2 debes setengah. Banti tinjakkan jadi sedikit bungol banget jangan kanak meninjak pula yang meninjak aja bebelesan sampai tuntung salam banti tinjakan ya gawian. Itu gara-garanya apa nah? Karena bungol. Nah makanya bungol jangan diharagu, buang jauh-jauh. Syekh Abdul Qadir Jailani mengaji ilmu agama sidin. Kemudian dalam waktu 25 tahun maras dia sorong kakan nak ada sampai turun pulang dari pecol pulang sawat 10 kali jimus awak. Dalam waktu 25 tahun beliau pergi ke hutan, tidak mengenal orang dan orang-orang tidak mengenalnya. Beliau mulai menjalani jalan untuk lebih mendekatkan diri kepada Allah. Masuk ke hutan, sidin kada tahu lawan orang kada tahu lawan sidin. Di dalam hutan pakaian yang dipakai beliau adalah jubah dari kain bulu, kepalanya tertutup dengan
sepotong kain, berjalan tanpa memakai sendal melalui tempat-tempat berduri. Yang demikian itu karena beliau tidak mendapatkan sendal. Sian Sidinlah dalam masa-masa awal-awal menjalani jalan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, beliau menempuh jalannya. Yang pertama, masuk ke hutan supaya orang kada kenal Sidin, Sidin pun kada mengenal orang. Dan di sini ketika kita bisa melakukan itu, mungkin akan menyebabkan hati kita akan jadi lebih bersih. Kenapa kita ini rancak hati ini rigat, hati ini berpenyakit? Karena kita rancak tak kumpulan lawan orang, khususnya orang nang kada baik. Kalau berkumpul dengan orang-orang saleh, dengan orang-orang baik, itu akan menularkan kebaikan. Tapi apabila kita berkumpul dengan orang-orang nang kada baik, kita pun bisa terumpat kada baik juga. Maka ketika kita menyendiri, kada ada bakawan, kita lebih fokus untuk ibadah. Kita kada tapanasi lawan manusia nih. Apalagi ampun maaf ibu-ibu lah. Ibu-ibu ini kadang-kadang kada bisa menjaga hati. Lebih parah daripada lakian gitu nah. Kadang-kadang ibu-ibu tuh kada kawaja melihat kawan pina baju bermerek pina sinis saja tak. Mengilar kahiga dia sinan, tidak di majelis mengilar kahiga, setemat menyeret kahiga. Bahja mahal lah baju orang ni jar. Bermerek S pangkat 3. Koler lah nyebut mereknya. Bojoh larang bener gini jalan kerudungnya para 5 juta harganya. Orang berduit gini jar. Kena bulik ke rumah, amok tak. Bisa binian kayak itu. Karena melihat akhirnya tak masuk ke hati. Pas amok ke rumah, amoknya lon laki kan tapi penduitan. Laki ini gawian seadanya duit kada tapi ada bini amok hendak minta tukarakan baju harat. Ayo bapaknya buktikan cintamu. Kalau pian bujur-bujur cinta lawan ulun, tukarakan ulun baju merek ini. Aja laki bahari-bahari gersuah kau nih nang kaine. Bawah ini namanya nyarek terus gawian. Apa yo penyebabnya? Gara-gara bibini tadi tapanasi melihat orang. Iya kan bisa jaga hati. Dan di situ pentingnya buat dua laki bini itu paham sama pada paham. Laki memahami bini, bini memahami laki. Ada saling paham memahami. Itu yang paling susah buat di rumah tangga. Pian mun sudah tuna menyanggupi balaki lawan sidin, artinya pian ini sanggup menjalani kehidupan apapun yang terjadi dengan sidin. Itu sidin karena berduit banyak dimanja pian, tak karena sidin karena berduit banyak pian nambah sabar. Jangan bawa lagu ada uang abang disayang, tak ada uang abang ditendang. Kada bagus tuh binian kada baik. Nah, paham bo? Paham lah bo? Dengarlah telinga. Diamalkan tuh boy lawan laki itu paham-paham. Orang silahkan memakai kerudung nah harga 1.350.000. Adalah bo kerudungnya. Aduh. Kerudung bermerek, koler ulun yang bermereknya. Itu salambar 1.350.000 lawan bajunya para 5 juta. Kawan nukar kerudung nang kayak itu, tapi laki pian kawan nukar akan pian harga 65. Ya sudah, syukur bak kerudung. Nasi ikongnya bang, bahuya banget. Dan parah lagi toh, kada pakai kerudungan. Seorang bakarudung, alhamdulillah, laki kawan nukarakan inilah rezeki laki, disyukuri, diterima. Paham aja bo? Jangan maningadah orang, jangan mengoleh-ngoleh orang, jangan betungak ke atas terus. Hari hujan lamas pian, or ke atas terus beli lihat. Sesekalilah pandang ke bawah,
lakiku kawan nukarkan aku 65, tuh tetangga di sebelah 30.000 aja salambar. Tak bagus aku kayak itu orang nang ini baca rapin ke atas terus lalu minik nih hati mau jadinya. Nah jangan sampai buai nang kayak itu, pahami buai laki kan dapang kami ini sebujurnya yang hendak menyakiti hati kalian wahai para wanita. Kami sebagai lelaki berkeinginan bercita-cita ingin memanjakan kalian, tapi apalah daya, maksud hati ingin memeluk gunung, tapi apalah daya tangan kami tingkong. Tangan tak sampai maksudnya. Anlayau bener. Tangan kada sampai ke apa? Barataan kada dapang hidup di dunia ini hendak jadi orang susah. Angkat tangan, hendak jadi orang miskin di sini. Ada. Pian bila hendak kalau dijazahkan doanya langsung. Doa Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa hsyurni bi zumratil masakin. Sanggup pian mengamalkan? Itu imam aja hari Jumat kira-kira membaca doa itu bisa sampai orang jadi imam. Orang jurang sudah lapah cari duitnya berdoa minta miskin akan salaman. Pungol banget jurang sampai orang. Barataan kadadapan hendak miskin tapi takdir Allah berkata lain. Fulan Tuhan jadi orang sugih, si fulan satangah sugih, si fulan saparapat sugih, si fulan kada sugih-sugih. Ya macam-macam baik takdir. Kada mau sama apa? Pian tahu lah ciri orang sugih di mana? Ciri orang sugih tahu lah pian? Tahu lah Pak? Coba lihat di telapak tangan kanan pian. Siapa tahu pian ciri orang sugih? Coba lihat deh. Lihat di telapak tangan masing-masing. Dilihat deh. Ada dikencangi nyor melihat guru menyuruh tuh pasian Bang. Bilang haji. Lihat deh telapak tangan kanan pian. Tuh ada tulisannya bahasa Arab angka 1 lawan 8. Bujur kah? Bujur kah dah? 18 ke 19 kamu pian? 18 1 lawan 8 bujur kah? Lihat di angka satunya. Lihat di angka satunya mengarah kemana? Apabila angka satunya mengarah ke jari tengah, arah sini angka satunya jari tengah, ujungnya mengarah ke jari tengah, ini ciri orang pemalu. Hadangi dulu, tahu hendak sugih aja belum lagi. Itu ciri orang panyupan. Panyupan benar. Bila orang tak kasih to. Adalah Pak. Adalah binian tak kasih to. Adalah. Ada bagus bila bibinian tak kasih to. Panyupan benar orangnya. Nya bibinian panyupan ni nyaman diharagu kada bataha serong. Kada bataha mahiyanati. Ya orang panyupan jangan kawan orang kan laki ja kesupan ja. Lawan laki je supan ni ja. Apabila angka satunya menuju ke jari telunjuk, angka satunya mengarah ke jari telunjuk, itu ciri orang pandustaan. Nang mana tak kasih itu tuh kopi aja dalam patahan pian. Kena ketahuan kawan ada pendustaan. Tapa bini orang pandustaan sakit hati pian. Tapa laki orang pandustaan sakit hati aja juga. Kan ngalih Adakah nama pendustaan? Tuh kopi aja pian. Apabila angka satunya mengarah ke tengah-tengah antara ibu jari dan telunjuk, ke tengah-tengah sini, ini ciri orang pangulir. Ciri orang pangulir. Tapa bini orang pangulir biar ya Allah hendak habis piring di lamari kadenya Mbak Maka orang pangulir ini biasanya pembarangan kawannya, sembarangan, sembrono. Biasanya kada teratur, kada rapi hidup. Ya namanya tamu duduk di kursi tamu atau manyat diburit, sekali diangkat harau utang. Jakabang halus, ukurannya XXL. Mau tamu pikiran melihat nang tali pengikat gunung tak. Orang dan di dalam tuh di dalam juga dekatnya nih tak
kursi tamu ya bagi sahnya. Itu orang panguler tak. Auzubillah min dzalik apa bini orang panguler. Magen tak ada. Apalagi wan orang panguler pulang lingkur kayak hadangan. Mencari kada mau, berusaha kada mau, bini aja dihulunakan. Itu orang panguler tak. Tapi lah mau telapak tangannya tak kasih itu ya. Apabila angka satunya mengarah ke tengah-tengah antara jari tengah dan jari telunjuk, ke tengah-tengah, ini ciri orang panduitan. Alhamdulillah. Ciri orang nyapai duit harus bila angka satunya tengah-tengah sini. Anak buah ulun tuh masya Allah banyak nang tengah-tengah situ. Alhamdulillah. Jadi ya nih duit aja dijapai cilah. Duit aja taruh 90 tuh begawi di pom. Bujur gak ada? Begawi di pom tuh duit harus dijapai. Duit orang guru biar. Duit orang dulu yang penting menjapai duit. Adalah tangan situ angka satunya. Telapak tangan garisnya tangan situ adalah. Nah syukur tuh insyaallah mudahan jadi orang sugih. Tapi mudahan hadir hari ini barataan berkat Syekh Abdul Qadir Jailani sugih kita barataan. Nyaman jadi orang sugih itu tahulah. Nyaman hendak naik haji kawa menaiki haji kawa. Ya ada orang berduit tuh nyaman menaiki haji. Mau guru juga kayak apa menaiki haji, mah hajinya balu mati laki sadang aja pas mengawini mah haji. Nah itu ngarannya menaiki haji. Kalau naik haji ke Mekah, mun menaiki haji di Benua gen kawan. Asa cucuk aja bandirnya. Di sini balu berapa pasaran boh? Macam-macam guru di tahun ini jauh dulu nggak tahu bener 6 bujang berapa bujang? Jujuran berapa? 50. La ilaha illallah. Larang pada di Kaluwa salawian. Nah, 2 kali lipat sekalinya lah kuala tungkal gencang juga 50 Berarti balu berapa? Tuh 50 tuh bujang lah. Balu berapa? Balu 60 lah. Gencang pada bujang. Jadi judulnya janda semakin di depan kayak itu kah? Bahaya juga. Allahu Akbar. Tapi ciri-ciri daulun sambatakan tadi itu ujar aja bang lah. Ujar inya bujur inggihnya salah berilaan. Tapi karancakan ulun tatamu bujuran bang ya. Bila orang tuh jari angka satunya tadi taka tengah-tengah antara jari tengah dan telunjuk rata-rata ulun tamui orang sugih beritaan. Nihat bang julun telapak tangan pian dasar takas itu nang sugih-sugih nang duit kada behitung lagi dah dasar takas itu duit sidin kada kawadahan lagi duit. Ulun berdoa ya Allah Ta'ala, ya Allah mudahan biar jadikan ulun duit kada kawadahan. Ulun bila sampai duit limpas pada wadah kada kawa menghitungi lagi, ulun bisi niat hendak mau umrohakan orang saban tahun lawan mengawinakan nang belum kawin. Itu niat ulun. Kayak amalan Habib Soleh Tanggul tuh kan gitu. Habib Soleh Tanggul tuh tetamu lelaki perjaga bujangan catawari sidin hendak laikem kawin di sini. Nah ulun hendak juga kayak itu. Jadi bila tetamu orang bujang tawari hendak kaikem kawin. Oh hendak banget guru mulai dalam parut hendak dah. Saking hendaknya kawin gitu maksudnya. Nah paham-paham pian bola lawan laki lah. Ada dabang buaya laki itu hendak hidup susah dan cuma takdir berkata lain. Maka di sini dituntut kedua belah pihak harus saling paham memahami. Laki memahami bini, bini memahami laki. Jaga hati boy. Jangan terlalu banyak bakawan. Apalagi grup WA dikukurangi sapaleh. Dikukurangi. Kena di grup tuh orang disambat, orang dikuyak. Kita kan tahu isi hati orang. Mamajang makanan gin
di medsos tumun kawa jangan. Kenapa yo? Siapa tahu di antara orang yang melihat status kita ada yang menginginkan makanan tersebut. Lalu akhirnya makanan itu membuat sakit hati orang miskin. Kita nama makannya berefek untuk diri kita. Ada satu cerita dulu, seorang ulama besar. Ini cerita nyata, Bu. Seorang ulama besar yang beliau ditakdirkan Allah kemudian harinya jadi ulama besar. Sebelum jadi ulama besar beliau mondok di daerahnya. Ketika mondok, si anak ini tadi menjaga bujur-bujur makanannya. Sekira-kira yang masuk ini jangan ada yang syubhat, apalagi yang haram. Dijaganya. Suatu hari abahnya datang menjengokinya ke asrama. Dijangok oleh abahnya manukar gorengan di pasar. Manukar boy, duit ulihan abahnya becari, halal gawin abahnya, ditukarkan ke gorengan, manukar tahu isi, manukar tempe, manukar gugudoh, manukar cakudok. Tahu lo biar gugudoh? Gugudoh tuh sanggar. Tahu lo sanggar? Pisang goreng. Mak dedenan tahunya. Gugudoh bahasa Kalua, pisang goreng. Cakudok, tahu cakudok? Apa? Gumpal pisang. Oh, cakudok sini le. Berarti sama bahasa Kalua. Mun di Banjar jalabia, orang menyambat gumpal pisang. Amun di Samarinda palir kambing. Tahu deh juga Samarinda biar kena percaya. Cakudok tuh bahasa Samarinda palir kambing. Nah, aneh bener. Samarinda ada paling ajaibnya baca cakudok palir kambing. Lucu juga. Itu karakan abahnya gorengan. Datang abahnya ke pondok, lalu menjengok anak tadi. Nak, ini abah bawakan gorengan. Maaf bah, ulun betakon. Jadi jernya gorengan ini mama maulah saurang kan di rumah atau pian menukar di pinggiran jalan. Jadi jer abahnya aku nak kayak menukar di pinggiran jalan. Maaf bah, ulun kada memakan makanan yang dimasak di pinggir jalan. Kenapa nak? Karena makanan di pinggir jalan bisa jadi dipandang oleh orang miskin yang tidak memiliki biaya untuk membelinya, sedangkan hatinya menginginkan makanan tersebut. Maka berarti makanan itu menjadi penyebab orang miskin sakit hati. Ulun nama makannya bahaya berpengaruh lawan ulun nuntut ilmu. Jadi bang nak kada bahaya bawa bulik beriakan kalain aja. Banyak aja di pinggir jalan nama memerlukan makanan. Ulun makan yang lain aja. Ketika anak ini besar, kemudian ia dipilih oleh Allah jadi ulama besar. Karena waktu menuntut ilmu itu ia berjaga benar urusan makanan. Dan gitu toh. Sampai makanan itu tuh nyata duitnya halal, tapi hanya karena dimasak di pinggir jalan ia kada hakon makan. Saking menjaganya agar jangan sampai makanan yang menyakiti hati orang miskin masuk ke tubuhnya. Kan pian panjang di medsos boy makanan, di Facebook, di Instagram, di status WA. Makan besar, ini nyamannya. Ada yang melihat menyamannya, jerinya sakit hatinya pas pian tamakan kayak itu. Nah makanya jangan dipajang, jaga perasaan orang lain. Jangan dipajang. Kita begematan kayak itu. Jangan memajang gitu. Urusan makanan itu kita kan usah dipajang-pajang. Kalau makan dah kanyang mariga kuring lagi. Tepatnya bila parut kanyang tuh tawari babi di dua dah tak lagi. Orang parut kanyang tuh akalnya hendak kuring dan nak babi di dua lagi. Begadak lah awak. Orang gak kanyangan. Jangan di medsos terlalu kayak apa ya istilah orang begini yo. Cari sensasi kah? Model kayak apa-apakah ditampilkan, apa-apakah ditampilkan. Di satu sisi memang ada kebaikan, misal kita memajang terima kasih suamiku telah membelikan aku emas 200 gram misal. Di sisi lain bagus pian menyanjung kepada suami pian, tapi ingat kalau pian letakkan itu di status media, di sosial media, orang lain melihat malah nyamannya inyani ditukarakan laki emas 200 gram. Aku ya Allah jangan 200 gram saja nggut hundang suah lagi nukarkan emas.
status kita. Makanya pian hendak maulah status itu dipikirkan masak-masak. Ini status ini manfaat apa kada? Maulah tulisan ini manfaat apa kada? Datangkan manfaat apa mudarat? Pikirkan baik-baik gitu. Supaya kada maulah dosa. Nah inilah Syekh Abdul Qadir Jailani. Beliau lebih memilih mengasingkan diri. Sidin kada tahuan orang kada tahuan sidin. Di antara tujuan seperti itu agar lebih fokus untuk beribadah kepada Allah. Hati jangan tercampur aduk dengan urusan dunia. Paham Bu? Paham Pak? Nah, sekira hati kita ini bersih daripada urusan dunia. Nah, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sebelum ulun tutup, ulun ingin kita berataan ikut andil dalam penyempurnaan masjid yang ada di hadapan kita. Ulun tuh paling berhasrat bila melihat masjid kada tuntung, lalu masjid itu acaraan, kita harus mengumpulkan dana. Berapa kaulihan yang penting ada. Benar masjid sama malam tadi kasusnya ada becat juga. Di dalam tuh ya juga ada becat-cat juga. Apa lagi dihadang panitia ini jadi kada mencat. Nah, ayo kita siap mengumpulkan dana, Bu. Siap, Pak. Siap mengumpulkan dana. Arau aku nak ada tebu duit. Siap mengumpulkan dana. Siap. Ada jawaban bilang. Nah sudah urusan mengumpulkan dana ada. Siap. Jawaban bil hampul benar. Siap. Siap sedekah. Akhrij ma fil jeb ya'tika ma fil ghaib, kata Abu Hasan Baharun. Keluarkan yang dalam kantongmu pasti datang dan kada dikira-kira. Yakin jabai pian keluarkan untuk masjid, yakin Allah gantikan dengan yang lebih banyak dan lebih baik. Siap sedekah? Siap? Siap. Ayo kita edarkan selendang, bismillah. Minta tolong panitia.